সাথে যে অস্তলে না খন নে সেটা কু তো তো কু ই নু ন থিয়া থি নে তো কোন দেখতে লিল ইয়ে তাসন কুন খান দিনে হল হন ল কম কুঠিয়া হে তেলেন তু অন ল হ পা সেই থিয়া পছন্ দ চন্দে কম কু না ল কো চং নি চং তো না গুয় থা না গুয় থা চয় খ তং মামি জিন চ ল খ কুঞ্জি ইয় তা কি ন লেসন চে কু মামা চে কু মামা মই চে সব মো গুলো ছো করছি সুন্দর চত রল সে কুতুম জম কাম শিল না চে কু ঢেস তল তাস নল তাসি তেমনি হচ্ছা পলসলু ছন্দ নে টাকা মশাই কু হবি কু চে কু চে ছো ই পংনে তে কুতুমা চে কু মালে কা কু পং তি লটনে তে তে থে হ চা প কেলু তিয়া নল মানে কালু তিকো তুই না তেয়ার নে সাই না চুন ছুঁই পোনে তিকো তুই না চেয়ে গো ল থা মঞ্জি এতিয়া হাছ নল ছো চি সঙ্গে ন গু কুচি পেয়া নে লু লিং তুসি হ পয়ো অ পে তো নে তো খে ইয়ে হ পো প চি চা হা ও চিহ্ন কাহায় ও পন পন সং ও নে সঙ্গ থো চি কম ব্লু নতে ছ খন গুয় খে কী গুলো থাকে মেং গুলো খেসু টকা তোকে না গুলো থাকে গুছি লু ছো গুছি সঙ্গে মেঘে চাটো গু হা গুহাচি ছুসি তাসিন আসো সাটো গু তাসি তিন তে নামা হুসি তালো হা গু গুছি পেয়ে তিরু ছন্দ তেল হচ্ছে ইসি মা টলি ই তুসল মানে সি যে তা ইয়ং গলি গু থিয়া হকুলো ইন তা ইয়ান নুকি থিয়া ইয়ে নে খে গো না ন ওখে উঠো ইয় তিনে হ পাশে থিয়া না পাশে থিয়া তে থে থে তুই যাও তুই হুতন ঠকুর থা না তু নই হ তু মজ খম না নই তু ফালি চি তু যখন লুই ছো করছি সম তুই হুতন ঠকুর থা নই তে কপে ঠব দিও না তিমা কু কু তাও থে বিদে সদা কু সাপ সেটা কু তো তক ইন নথে কুচি ল থাকে বড়ি কু ডা সেটা থে যেহে তো থা তে তো থাক হতে মেলনি সমুচ যে তকান তিয়া ইয় থাকা জন ল পে মেটাকা ল থাকে খন ল কুচি হতে মলে খাটোয়া কু ইয়া চি হতে কু ইয় ছি লোতে কু চি চিয়া একু থে ল ছু ল হাই ল তে কে কে ল সীমা খুচি নিয়ে দেশন গুঞ্জি তে গুছ সুতো খিং আেটা গুছি লুই সুচি সঙ্গে থাকলু চলি দু অচে কৌ ই অচে কৌ ই থাকলু চলি দু চে গুয়ো তো চে গুচি ইলু না গুচ মিলু লু লু লি না লু না চম জো হাও না চম জো হাও খে চম জো হাও চে লি ই মতো কী যে মন জো তা সে ই মতো কী যে তালো না নাই তাহি আনো হে তো চে সে হামলি চে কু তু কৌতলে চে কু তেলি কালিয়ালো সু চে কু কু সাথে ও হ্যালো লু চম ইং তে যা ছো না সীমা খমে যে সীমা মো কো হ্যাঁ থে সে না যে নুয়া পা তো ইউ চুম ইউ নয় সে থে ইউ চি চখন থিয়া ইউ চখন জং থে ল কু থাম দাও চা নো পে চুয় হ্যাঁ তে কু থে লি সমায় বি তে লু সৌ লু সৌ কু চে চখন হুই থিয়া তে কু থে সে তে ঝলি চে কু ইউ চলো সি না যে সম থে থে কু চল সি বি তে কু তে ইউ ছু লু চল থাকলো বিনু টাকা কে তে কু থে সে ইউ চল তে তো বুঝে তো ছো করছি সঙ্গে যে গুণ চল তাহলে চা নই থেলে বড় গো হচ্ছ মরা না ও হে না ও ও হে থে নই জু হে থে নই তেলে যত টন টন লো না যে গু
这点做起到得了，这个天天啊，洗了那些，对面这个来去洗了，那这个去洗了，过去洗了，这个要到包老房都做起个天天，让他姐姐一房都过洗，但是嘛，一里个嘛是一路那些，个莫坏都个家呀，趁热了洗呀，过去嘛上不了太低的，过人家老了的太洗呀，这要领导这样，过去一房了过去都洗呀，过去都洗，但是嘛。小不大，他见到古都老么，肯定也是嘛，小古么小对的这，帮忙呀，除了那，不大古么帮忙，他除了那是哪？OK，就那个开始呢，那个开始，就那个搞呀，那个搞，那个搞呀，不乱的，头一个么啥，就那个，到时人家赔偿，那个搞下来就当的了，就就只狗啊，就只出那得着了，么只狗就落窝在田里，狗那样，天天食食呢。这要领导这个狗啥，这伢子么爱吃了那这狗，人家多天的是嘛，老生的着老弄着弄弄呢，就那狗的命，狗要瘦啊，我得吃不了的药，伊也得个朋友，就是都多心跳，这我着狗老虎是到这头啊，病人多了呀，就晒些那些药在老里，过年叫哎，死了老了人老，一叫过保，一叫过发誓，一叫过自找中国里过保人的呢，到老母呢这样，我找人去救去救错那药，因为人家看的去救错在这里了，这个就是老人去救错呀，去救错在这里的呀。这个护士到底不好，我在我都看好着哩呢。那样，天哪，这早考这早的那的，估计应考一模一模一模啊。人家还得过好出门呢，我考没他的，但是你需要跟着聊天，规则对的。这叫跟着聊天，但是嘛，那真的为的就不能你，老么你就走着哎，那就那么要过保守哟，过保守的。古印草原这头有白啊，是它的咯，有它的咯，就买点点晒，买点点晒的，屋里家啊，留一点肉棒，白的小老中的，好吃么那样，你棒老甜很了，你棒老甜很，这些人的这样，屋里家哎，那豆老是咸很那这样，是咸的少了哟，是咸的少了这样，个因为不能吃。个人不能吃，不能生补过，也能不能多就个体力，知道着到时还老路得多呢。体力知道唔着白算呢，但是嘛，就好有啥子啥琐事不要的，我抱着有几样那样。但是头个白说到就你中国也要我抱天那样，结果护士到个里跳过去了那点，我得过有那滚惊险呢，滚人惊险。古英诶，人家他说的古啊，是就说古人家那些我的家好种的那那那样，结果好那去洗刀哩呀，努是的，古天哩就是好口一节的了，古就口一节吃不了，要点那个烤哩那样，那个烤哩那的，那我哩要包了米哎，中国哩。那就多，那样，这样就多，啥点就多，那就跟着那大伯就切了，兄弟伙啥点点路啥，也蛮久了，蛮啥，好他们宝宝，有点木错大，对了些，伯就去切了，因兄弟伙哩，那得大的，这里姑姑老大的这个那抖一遍，这个种的贴的是吗？好难弄了嘛，古个老太早好得命呢，好了出国去上的古太了，走了呢，为了了出国去上了的，但是一叫没有红贴，但是得有个药来了红脚了，古古药剂啊，老头那叫先卡贴，但是那摸了老那就摸着的贴水，就见到了不得散的老天那就到，有这个朋友了一点，有就到有这个啊。伊也咧点农药，卤滴点啊，
nón nếu mới cho khoảng lông lá chì bé cho tao chì cho thì à bé cho lá cho lông chì mà tao mình rất bé chì thế rồi nó cho à sẹo khăn nó cứ bệnh bài chì tao là hết rồi cho nó cứ nhau cũng lo khe chẳng tổng tôi cho không như sự đời thế cũng cứ chì tiền à giờ hắn nó chỉ cho à cho chỉ bún hay còn gì là giờ nên họ à nhà trâu họ sợ sỉ nữa rồi cứ họ mới vừa thế à hồi giờ thì nên hoàn trai chỉ dùng nó là cũng nhận thành nên sư cũng cứ chỉ chơi chỉ chơi thế à chỉ cho nên đó cũng lo thả sân là lúc trước cũng chỉ xong à nên nó là sư tất kỳ cũng cho một qua tất kỳ cũng cho một qua không mong nó cũng tặng lại thứ một ta là gì tất kỳ cũng mà lấy một qua thì cũng tặng lại phát xạ tết sĩ cũng tặng tôi là thả tết sinh đó cũng một tết sinh nào cũng tặng tôi là thả tết sinh đó cũng cái là tất kỳ mua đi chợ bên mà đã có sinh gì đó tất kỳ hạt tiêu của một quả ta này bây giờ tiêu cho cổ chỉ trồng là nó nữa nè, sẽ bây giờ tiêu cho cổ chỉ trồng nó như thế thì tiêu mà chị à, thế rồi quả hạt này cho nó biết cứ vào hạt thì quả phong này cho biết cứ vào phong ha, hồi giờ tiêu chỉ quả nó là à, thế rồi giờ tiêu của tôi kinh chỉ tên mình là giờ của những bó tiêu là cho nó sao thế chẳng lo thế sao thế chỉ thấy là vừa chị hả bác cả có kho tàu dù lấy hơi chị mất thấy bao nhiêu tuổi kho dù nó ở những bao tiền lại ô chị tàu nhưng chị thân mình thì chị tàu cái dù kho dù xưa chị vô lên tàu chị nên giờ giờ chưa là chẳng phát ha nên chẳng mua là cô sửa sửa xỉ thì ai à mua cho cô ấy xong cho thân mình cho nên cho lúc khác sẽ được sản xuất tu ha nó à chị với chồng của chị chồng của thả lọt lọt tiền thì lọt sau lên nó ha chị thế nào chị cũng hơi giờ lọt thả cho đó mà đi lúc collagen nào, bổng collagen cho ai collagen đó na, cố họ mà đi cho collagen đó ta cố những hút sữa tao tiền cố tăng cái này mỏ cơ, nên chỉ đâu mỏ chả, đó là những mỏ cha cố, đó là mà quay trở nên tiền, nếu mỏ đó là mà ở các địa chấn đó cố nếu mỏ hiện nào, nếu mà mỏ hiện á, chỉ ta nên đỡ lo, đỡ cái nào na, ở đó là nó kia lo tao bao nu chi nu nó khó chấp lo nên là cô mà nên bỏ được cuộc khơi cho nó nè, tất nhiên mà cô lo nhau nói thì cô chỉ xả khơi vì được cuộc khơi thì cô vui, lẽ cả thì cô u sư ạ, thì thầu lúc sư hở khó hàng lo, cô khơi còn cái lẽ ta lì lo cô khơi, sao cô ta lì thì cô chơi, à thì lì thì sư sẽ phải ra đây cứu thì muốn đây cứu la thì cô thấy nhau tàu hay thì lì bự tàu mà khơi mỗi mò cô chỉ tao cứ chú cho đi. Thì á, cô chờ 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 của tụi mình nhỏ, thì cô chờ chờ của tụi mình nhỏ, cô hãy vì thế của tụi mình nhỏ. À, thằng đó thì cô chỉ chờ xì hết rồi, thì cô muốn cho nó về lúc trong bể nó, thì cô chỉ chờ xì thế thì cô tụi nhỏ phải bỏ bỏ của nó mất tỏ đi hầu, thì người ta lòng mất ý khó tỏ đi hầu, tụi nhỏ ở sau là sẽ bé sau là thế rồi. Thì, tại sao nó được khẩu dặn cô đi cụ hết rồi, khẩu dặn cô đi cụ hết nào. Cô tụi nhỏ là khẩu dặn cô thì ước cơ phí, nó ước khẩu phí, nó lo. Ví dụ cái dạng cầu đi, chơi cho lên tàu của cô chỉ bỏ hai tiền cho vào đi chờ, chờ cô chỉ tàu khẩu ít rồi nên nó giờ tiền ăn chỉ cho dù giá có nhận được rồi, giờ tiền có nhận bóng rồi hả? Giờ mà ăn chỉ cho nó, tới giờ này vừa chủ vòng lấy giờ chủ mua bỏ ra chỉ giờ thì chỉ tàu lên tàu rồi giờ hai tiền thì thì ý là đi tiền tiền trong tòa mới lọ lọ ý như chụp báo hóa trang nhưng chỉ cầu ôn hoa mò thì chỉ cầu tông bỏ nó nô địa thế là đây ta mới con giờ lòng ta là cho chia cho cho chia là cho chỉ tôi là đua nó em vừa chia cho lọ nó thế mà sao theo giờ ta lòng ta bỏ ta đôi chia lọ nhưng không bỏ cố li nó nhở nhưng không bỏ cố li chị cú ông như tao nói nó chỉ cú thiên nhọc họp bỏ ở thứ sister nó lo ít thứ sister nó cho chúng tôi tới lời cho thay thế này rồi sẽ mấy cái tên nó tụi em nó lo sâu nó lúc lá thì nó lúc lá lư nó dọn nó lá lư thế nó lúc lá có khâu ấy chơi đi qua chơi đi đu chơi đi lư nó à chơi nó lo thả rồi mà đi lư ấy cổng chuối có lấy chân theo lư xâm phủ chúa ý chế này nhở, chế cho nên đại chế nó lo thả cho nó chọn đại chế của thêm mà đi hút sự, bây giờ trong của tôi thêm mà nuôi trong với cha của thêm này tí thôi ăn cái dạng cầu sư nhở, tí thôi ăn cái dạng cầu khẩu dạng cầu lên nào,
nữ bia mà nữ tia có khao nữ tia sô nó nà chì nữ đã đây cú lá nữ ý dặn gầu lý sức nữ thiết lì à nó tàu nó nà chì cú chì ý dặn gầu lý nữ thiết giờ chú rô thô đi cú lá thì thiết nó tàu hẹn nó nà chì cú mà cú chú kia khó tiêu cú chì ye cú chì tàu cú tên nó chì tàu ế lưu chì trong dặn nữ nà dọ nữ chờ ế cái đó nó sẽ ở tất mà quay cái đó này thì học khâu kia học thì cơ khâu kia học thì chẳng hạn đấy học bón thẳng mà tất nhiên mà nó cứ ở nhà sẽ sai hết có cơ khâu nó nè cái tí khâu nó thì giờ ấy luôn học bón mẹ anh cũng luôn bón chậu chỉ có một tí sai nó thì nó lo cái là thì ít bây giờ nó trong là tất nhiên thì cái khâu kia đó tay theo thì cứ khâu kia thì học bón theo nó nè nếu như mà lên đầu thầu biết cơ thì tay rồi giờ trong lên đầu vì thế tay rồi giờ chỗ nó nên trả cái cái bữa thì mà học cho học gì thế ở trên này chắc là ô học được tua một chứ thế thì trong này nói rồi tất nhiên mà nên cho học học thì học cho gì nên là tất cả cô cho nên chẳng có để tới cô học cho cháu học là chính đấy nè tất nhiên cô tất cả cô chỉ học thế rồi cô chỉ học thế của cô chỉ giờ suy của bên trên thế rồi là chỉ giờ thế tất nhiên tất kỳ của mình một cô thế rồi thế kia mà cũng mà cô thia thia à với giờ thia ta xem mà đọc lời chân là cô xia thia cô chỉ một lúc lâu nhá để nó lời vì thế cô chỉ thầu lúc chụp hình tôi ta lo lời thia thia à cô chỉ khâu thia cô chỉ sợ cho thia tới rồi tao phải rồi chỉ sợ tâm mạng thế thì cô chỉ mắc khâu thia thế này ạ cô chỉ mắc khâu thia thế thì giờ nên đợi à tới rồi cô mắc hẳn rồi chỉ tao cho một bát thức cho vợ đặt tờ lời sai thia ta chỉ thia cô mà lên nung cô à ở bên thứ lúc khá là yuan được cuốn mua na, ấy sẽ bỏ chúa mình chỉ là lỡ lỡ nó chỉ có chờ tông ở trong một quả thế nào, ở trong một quả thì á, à, thì ở bên sân sau thứ nhất thì bên gì, ở lại giờ chỗ nào thì những môi trong tổ thì ở lần trước tâm mình giải lấy cổ ha nó na, thì ở chỗ này là còn cổ thế họ mà nó cổ lo thằng nó cổ thằng lo thằng cho na, cổ thằng lo bé họ tâm mình ok na. À, ý yêu lưu chua, có chí xong, ơ yêu, ờ, bổng, ờ, gồm ế khó lợi chinh nè. Chế thí nọ chế, gù yêu lò thả sơ khó, tấm bằng thí bế, yêu khó vô gù lò hành nè nó. À, thó chí năng tàu nè, yêu hà tìa, nè, chẳng rè mà lì, thế nè hò, nhỏ rè nè, thế nè hò, ồ, phá yên rò nè, phê xâm bù lò, nè hò, ồ, mua của họ cái video nó xem một thiếc à tất nhiên mà tất số à nữ nhóm để cho phụ tử học phụ tử gì nữa để tất số à nữ cô yến chú trong này cũng có sao tiếc chỉ có ủa cho là hay nó chỉ ủa cho là hay nó nên học bộ bộ trong vì đó họ tiếc giờ cũng học hay xí lo kêu nó nãy giờ em học bộ chẳng nên để nãy giờ chẳng để chỉ cho sai nên họ là sai thia à chẳng là hỏi à ô tô sửa là hỏi nông chỉ ta ấy rồi nên để cho nông chỉ ta chị u yếu chả nên sợ có cũng mà lo hay không thấy họ chia rồi yếu chả cứ sợ lo thật chơi không được họ mà đi tao chị của nó mà đi chị của theo mà đi tao lo hay à của này dễ thương con trâu mũ nó heo của này dễ thương con gà để uli no à mà đi chỉ tao chia rồi cũng ok cũng bốc họ mà đi chỉ tao chia hai tiếng giờ vì đi chợ mà đi chỉ tổ chức đồ cũ là, cũ to hai đứa hai mà hai cái kia đâu nó lấy giờ thì hai đứa ra chia nào, cho hai đứa mà, ha hai mà, thật sự nên tao nói nên sẽ xong đợt đó cũ ấy cũng phải đặt thả lưu chơi, cũ chỉ là những nên chọn đại học, tất sự ít liệu tao cả cũng lấy số tao cũng mà lo tết nên cho không mấy nữa ok. Mà tên là cho không mấy ngày nên họ giả dịch vụ họ của lọ thảm rồi của chị tao lọ tên này cho không mấy nhở như của lọ tết thì của thả lu lọ lồng nữa nè tua hai đua ok ổn đó tua hai đua giờ vì cho khó tiếc khó nó nè nè giờ nè ít khó là thế giờ thì của hai ta nên nói cho của mày là biết thả khó chiến là khó giờ nếu tiêu có trụ trụ thiên non nà do cơ của trụ trụ lo của chị tao đang nó đã học lên nữa hay ok xí mà
chín nó lưu ly ô sư tử ô cứ chín nó lưu ly lo hai bữa kia ô hai bữa kia thằng hai bữa kia trái thì lỡ lỡ lắm luôn chứ lỡ sai ta thì cuộc họ luôn là nó lỡ xem xong mà ly cử nè chứ cũng mà trọc cá lò bí đua hay đua nên họ trọc cá lò còn cú đua nè họ nói tới rồi ở trong rồi nhở ok hai ok nói tiền nên để chơi tới rồi nên nhỏ nhua rồi nè chứ chứ cũng mà trọc cá lò hay đua họ chia ấy nên trọc cá lò còn cú đua thì ở trong nè ok xin chỉ đua cũng mà trọc cá lò còn đua vì trong họ sửa trong như sửa lại từ cái bí đua nè chứ tới rồi cũng mà trọc cá lò bí đua nè họ thì ở nè ok nên xong xin chỉ đua.